Asongfua le so ia le tatunua ua a matalia fo I le faitauina o aso whaingaruenga te ngai marini atu ne ua au dia manmanuia ia le aso luas fu mafitu le nei le masina o so luas fu mafitu le masina o you like no winga le to tolu to fa so uma fu le nei masina ai ele tatununga a o fa peon fa ngaso so mai aso le nei so ifuanga marini ola waso e o atu maso e o mai e alu aso e sau aso a o le vi inga mat faftai I le atua I le ngā solonga o aso a o lo o fatumawina le soifua ma le ola o le mea lo fasili lea le atua I le ngata I ati oe o au ia matatou umalava fatoa le ai lava ia le atua mtatou ina ua amiesela na mea lofo le ola io e fafo I le ola I le atua fafo I lo tino ia mo tatou tino I le palapala ona tu mawaiwai nei leo tatou mautinoa ai o leo to iai le atua ia I tatou ua o le atua o le ola the spirit the wind yeah, and the breath of life elements na tolu e tutusa pau I le faitau faa I teia o le taimi ala le to iai se manavaola o le ai se savili ia o le ai fo I se anganga ia mtatou o lona winga taimina o tu uai tatou e le atua ai au ia oe leo o ia tea leo o lo ia tatou le atua ma ai iai whaan tau sisili na e loa leo le mele o te tau tala noa tuai so I le faitawina o au wha le tonu o au tatou leanga o au wha le tonu au o ani o wha le tonu o ani o tatou leanga God is with us o ia tatou le atu Aisia, a leo te whai atu o elemeni na tonu e tutusa ai ia te oe ma le atua o lana mana waola o le savili ia ma le anganga the spirit the wind and the breath of life mana waola mea na tolu o lo o contain I to tonu o le any human being so e o le ngang whaftai lena e laina tātou whaftai yasu taitasi le tio awhi maitala le tusi le tuana te whaatotoi fola na timu le amitonu matangata amio le tonu na te whaasusulu I fola na la io e inga tusa I tātou le la tau te wā ai upu I atoru na uwhaitua whaato a le ai a le atua ma tātou ina o le ai le ola ma tātou so tusa la pe po o a o tātou whaale tonu whaitau leanga I nai tātou e nisi tangata as long as we have that life that breath of life that le mana waola ia I tātou God is with us ioe mena faitau al faitau fam tau sisili al tatu por kalang o faitau fo ele silang o lisata aua angore faitau fo ele sitangata e pe fika fo ele silis isia po le amalea to atu ua lava I tatu ele atua ina o le ai o le upu na o le upu e peru e ta o le ruak ioe upu na
tutusa lelei upu na tou. So a o ia oe ma'u le ola tātou vivi'i i le atua, whawhitai i le atua. O au tātou leanga, o au tātou whaale tonu, i ia le atua, i lana me alo fasili o na tāua, o le ola. Nei se me sili atu, ma le ola. O oe lo matou nei ali, ia e si la lo famai, fe soa soa nia i matou, ia matou tau fitonua, aia tali tonu, ia te oe tanga, tauma iau lai masaunga, le mu ilunga. Ilo walo fatelema, lau lawanga nuengane. Ia fai ia tu saya te oe, ia e faatonu ia imatou. Me ia i tō mātou e se, e ia tali tonu, ia te oe tangata uma, ia lai masa, ale mu ilunga. Ilo walo fate, awina mai a te imatou. Olo wanga mai lunga, ia matou famalosia. E fai lau malu e mane, e ia tali tonu, ia te oe tangata uma, iau lai masaunga le mu ilunga. Ilo walo fate le mai. Ia o lai masaunga le mu ilunga, ilo walo fate le mai. Whaftai ta mai lo walofa, whaftai ilo wangalei, whaftai ilo muli muli, o lo muli muli ta ia o lo mato wola, ilau ta inga, ilau leo leonga, ilau pui puinga. E te muri muri ta ilo mātou ola iso se mea, te leo leo lo mātou fafo ma lo mātou fale. Le ala vi i lea ma whaafetai le tangata, a wai te leo tu lafua i mātou. Wa o mai a wa fionga, te le tu lafua ina, mātou te amio pa a, mātou te amio leanga, mātou te solo muli, ai te le tu ua i mātou. E te le tu una i mātou se ia vangana ua o mātou oti. O le ai se ola, ua fo i atu i ate oe le ola. Ua fo i o mātou tino le palapala. O le teimi lea e te ai le tangata ola, ma lau fio. A o le tatala, whaftai i whalea onga e te whaatonu folau o lonoinga. Te le pia teimi e te au mai e peliua i ai le ola o le tangata. Le ale teimi sasi e se e te au mai awanoa e peliua i ai o mātou tangata. Whaftai i awanoa e tele, e au ina mai mo i mātou. Mātou tatalo le nei afi afi.
ia whaonga tatau lo mātou ola, aina lo mātou tangata a ola, tau tuai lau fio e ala I mea mātou te whaia, I le ola nei. Whamangalo I mātou uma, ta mai I o mātou se mwhale tonu, lo mātou ita fua isi tangata, lo mātou ola whai, ma lo mātou ola loto vale, ma loto leanga, mātou ola whai tatala, ma le whaatuputala, lo mātou ola tau whaaleanga, ma le tau whaavalea, eli iele e vai au mātou tangata, au laufi, mātou te malo rosi ai. Ia o le te talo, e le o le fita, au le anganga o laufi o mātou te malo rosi ai. Tatou ma oile ne yasu si I o ina mai a fōtiu te mawhaivole nei po. I ia laufi. Yesu o mātou ole walau. La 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 la. Ya te o tangata umaiau laima saunga lemu I luma. Pese se lau fituiva. Se lau fituiva I tono le pese le. Tu spese le. Fai maila le pese le. O le tangata na fatua le pese ma tusia le pese. Na vaai I le tusi pa ia. Mai au mai ai le pese lea. Tusi mai tutonu o le tusi o whenga inga tuai. Le tusi o Sakaria. Sakaria au lona foi lona mata upu e wha. Ioe. Au lona foi upu lai ono. Le lau fai tawina tusi pa ia lie ato le le foi upu. Leanga o le upu le pese. Fai mai le upu le pese. E leo le fita. E le o le malos. A o lo uanganga. Ua feta lai mai ai Eova o au. Pauna mele a mai I tono tusile. A fai mai na foi upu e ono. Tuspa ia. Ua tali mai o ia. Ua fai mai ia tia. O lo whapea mai. O le afionga le neia le li ia seru pa pelu. O lo whapea mai. E le o le fita. E le o le malosi. A o lo uanganga. Ua feta lai mai ai le li o au. E le o le fita. E le o le. Pate manea e tatova ai le foi tua. O le mata upu atoa. Na te whaamatala ina ia le centurio tausanga e 5 se lau 20 before Christ. Na tusi ai ioe. Na tusi lea o le toe fo'i. O Iuteia, o le nuku o le atua e toe fo'i e toe ati pā o Jerusalema. Toe ati le malu e wha me melo iai le tangata Iuteia. Tautanga ia. Teimi lea. Ioe. The setting. The time. Ioe. O le taua. O le waainga lau tele ma le temi na tusi ai. 5 se lau 20 tausanga a le I whanau mai Yesu. Sakaria Malaki. Malaki ia o le laina ia o vanga foi I uta ua o minor prophets ia po prophetalaiti. Ia o na valo le tausanga e whaselau. O le to ia langona ai se leo wha perfecta I le nuku o le atua. Fato ato e langona ina utula I mai o ane le papatiso. Ioe, I le vaitau o le mai le fast food tausanga. Mai a Malaki se ia pa ia mai liu tusi o le whenga info.
taua la le vai lau tele lea, mai le taimi lea, i le toe angai na o toe walanga e le li o kuresa, te malo o ai o King Kuresa, ia le tu lalo o le malo, ia po le nuku o le atua mai pulenga a le li o Nebukanesa, mai le fitu se fulutusa, o le toe fo ia ila o le nuku, ia ila le tusine. O le tusi a le te malo o le kovana, seo pa peru malana vision, o lana va ainga mai ia mo meo la au olive e lua, olive e lua e wha manatu ai, le tatu te vai fo iai winga me tau politico o nei me fa porkiki e mau e tono o fionga le tua o le va ainga i fete na inga o mafaunga o tangata o ila tona ave fa polonga le o le tua ma le o le tua na io na pulea na ave fa tangata o taua le la ua iai le tangata le o seu papel na o lana vision na va aia i mo te mai lau olive e lua. E wha manatu to remind him le tāua o le. I le tāua o le ngā luenga. E wha lango lango i le nganga o le atua. E manuia mea tatu te whaia. I le nganga o le atua. Ai le o lea. E le o le tatu malosi. O le lona winga. O lo tatou whaamoemoe, ma lo tatou whaalangolango i le nganga lea. Tatou te malolosi ai. Tatou te manu malo ai. Ai leo le fita fita. Lea la whai mai le upo le pesele na u whaitau ina tuane. E leo le fita fita, e leo le malosi, a o lo ua nganga, ua feta lai mai ai eova o au. A le vainga lau tele na, o le tala no atu na le whai upo e ono. Le o vai fai atu i le vainga lau tele, i le mata upu atoa. E wha. Ina ia mwhai ona manino mala malamai, ia le whai upu le ono, le anu whautana. E leo le fita fita. E leo le malosi, a o lo ua nganga, o lona winga, o a mea tatu te whai, le vision at malo lea. Se pape. O lea whape o se kovana. Na te aia mai tilo, mai ia olive, mai ia ta mai la au, ta mai olive lua. Na ia e wha manatu i a te ia. O le manuia o mea e whaia le tangata. O le whaalango lango i le anganga o le atu. E le o le malosi o tangata. E le o so wiloa, e le o so wiloa. E le o so tātou poto, ma so tātou malamalama. A o le anganga lava o le atua. E manui ai mea tātou te whaia. Manui ane yaso. Tātou whasoa fo'i i nai tū la. E mwhai ei o na whaua wina le tautua. Ia, o le na. A ua fia i tātou ai. E hala na whapele ve visi o le tātou malo. Toi ngā mea lea. E hala na whapele mea ia tātou te vahava. Ele no Samoa, Amerika fo. Pile tae ale mena te no foi. E ala fui no fai atu le malo tele le malo le no foi. Le malo malo si non te mau ainga. Ele fa pe o mo se to filemu. E a foi sia. E a foi le langona ton mai ele. Sida. E ma fau tangata ilona lava malosi. Ilona iloa. Ilona te mau ainga. E peisi e whapena me e whaisata. Au le whai mai le whi au. Ua tātou te whalango lango i mea nā. Tātou te whalango lango i le nganga o le atu. Tātou te malolosi. Le are mere tātou te vai i le tātou atu. Le are mere tātou te vai i le tātou atu. E haisi a tau atia e le atunu. E haisi a tau ati pā o Samoa. E aisi a tauati le malu o le atu. E aisi a tauemu. E aisi a tau whaleanga. E aisi a tauati to repeal le siri.
ai aisia e tauemu, tau whaleanga, e lau valea, e aisia whai mo se, e aisia, ale, e tam whai aisi tangata, ina ia, to e ati pā o saloia. Elena pā, Elena o Jerusalema la whape o solo pā o Jerusalema. E a tato, whapena fui tato. Manei o le mata upu le susana te anei. Ana nafi, lala so. Lala so anei. Songfua, songfua nei, sawa. Today is Monday here, in the state. Ana fe au na nafi le, fe au fo le te ena Yesu. A o lona tusi fai tau le matai o se furu martolu. Lona fai upu e 5 martolu antiriente. A o lo tusi fai tau aso le son nafi. Te ena Yesu, rejected Jesus. Ia, na fai leo la o le matu lotu mala whana wana nafi. Au fesilia tura ile e fai tau le tusi. Tala fo le oi le na. Ile o le atali ile na, ile o le tama e na mari, ile o le atali e na kamuta, ile o le uso e na o Iakopo ma ilato ma tofa. Au silia tura iyo. O Halloween o le me oina. E mane ia le talia lisi o uatari ina o mai. Whapea mai. We all rejected Jesus. Mane ia tali. Iyo e sa a tatou o le tusi. O aina tusi e le tusi e matai. O aina tusi e matai. So Matthew wrote to the particular people. Ele whalau te lea mai ia i tatou. Pe tai ina ua apply ma file application le tusi lea. Tatou lola upai mai ia tatou. Au tusi ai. Na tusi a iei tangata tonu na tusi e tusi. Tasina me tau. A ina ua apply mo tatou. A file an application. Who rejected Jesus? You ma o tatou uma. Na fisili mai leo lau whanau ia te o papa, lale unga le tala o tatou uma. Whia, iyo e. E te tali lo e upo papa. Iyo e. I le application. E te tali lo, e wala au lo papa ia te o e te tali se upo. Iyo na. Te o tatou uma la. E ao o ina apply le vaenga leo le tusi ia i tatou. O lono wina. E iai le whaamanatu e whaamanatu mai ia i tatou. O la wamio, ma la wamio, ma tatou uma. Po le amalea. Ia o tatou i loa. Tatou to e fo ia i lea. Ilo tatou loa na o ifo i loto maulalo o tangata i loa i tangata lo na vama lo na atua. Io e sea. Le eisi titisi o tatou e amio tonu, le eisi o tatou e sao e atu to e leo nei. A o lo tatou i loa o na to e foi ma wha maulalo i lo matai sili o ina e wha mansu tatou o le maleu loa. Tau te sa vavali a we walk knowing there's no one is perfect. E tatou tio, e leo se me vai tatou tio e whai ma excuse. E whai ma alofanga. E tatou tio, ia o tatou ilo. Tatou tangata ola tau ma whai. O ate mi e sasi e whatatau. O ate mi e sasi e le i o tatou loa o na ola whatu ese i le atua. Whatu ese i le atua e tatou te loa e manatu mai le atua i a te e ma. Ia, tatua o ngā sana ne yaso. Ia e. Matai fo i a whi au ma ngā ruenga o le ne yaso i tatou po kalame. Aso ngafua le so, ia i matou le aso rusu ma le valu. Lufu fitu. 27? Lufu fitu. Ia e.
Ia, whatalofa atu fo ia sinapi whaui, whatalofa atu ia whawhiao le tupu tauti, ia, whatalofa atu fo ia Joshua Peo, ia o Simi Timai, ia papena fo ia Maria Whangaima, tunu mafono Elia Rata, Matai Rata, Ela Matai Rata, Paanga Masani, ia o Fanti Tupai, Malo le Folamuia, talofa atu fo'i ia Sifunia lausunga i lea of suswani tulepa ia malo tunu mafono ia lena o fata kauli loa tamati lua le lua ia soifua manuia mana ia pese a mata ia malo faftai talofa atu fo'i i aone Samu Marcelina Brown Nomineta malo fou, malo faftai, Jean Collins Purcell, ia, malo faftai, pu e manu Cureri, le Sawai Mayama, o Mei Abito, ia fatalfatu, Nomineta, talfatu Jean Collins Purcell, Cherry Falungu, Maloso, talo fo ia Petelo Sanele ia o fatalo fo mai i Melbourne, Australia. Me tini e tanao tini LA tini ia ale mau malo faftai pu e manu fatalo fo ia tala itu manuvao Smith ia talofa o si tu fine savai io ele malanga faftai mo le tatou tina last week ia mana ia tatou malo sa tatou iai faftai tele sis ia mole tatou tina ia ilena astofi ia fapena fo'i ia Maria Stowers Will Yando Ngaule Malie O'Keefe Maria Lesina Tavae, Baby Faith Suisala. Ia fasoa, ane faftai. Patalo fatu fo i Valolai Sister. Sui mania la suntu lepa. Ma le faritua malo le on sai ia manuia le po kalame i le neasu. Suni sopoanga mei avitu. Ia mato tele o i tatou fai ona. Ia, talo fatu fo i le tua fine. Ia, mua whanua tupai. Ia, ua atu ama abatu o matu loto ma matu fatu o misi atu o lua. Ia, whaftai. Me silina ua taunu atu manamanuia i whanau ma ainga whamuri mai. Ia, fasive vela, ia pei o e tauna on tau vela o mātou ni Long Beach. Alanga o mātou ele talata e sami. E mālua foi lele e mo ia e vela. Ia ele se vela e fuala i vela talo fai auto i no nofo i Las Vegas, Arizona. Ka ke ngofu ma i Magic. La mo ia e mātou i Long Beach. Ia lelei tupai lo fatu fo i mo olua lo fatu ia ta feali no ali ia ma ai ngatoa ia tele nem ta upu e au ina tau geli tala noa ma tatu ta mo le ua au mai o le ua vai atu o le ua toi avi tuore tangi e leo malu le malo le na ave ia en fasanga i li siungani fo le i Australia mala pokala me fo le mauta o ving le ala o vai atu o na piu fo ringa mai ona ele i malanga le i Asiata i Samoa ia
he has visions. I fo ia ia visions. Mai le ia sisi sililo nailo asiata. Mana lo ia. Le anga ili iso ona faia le fo ia li fasala lau. Ia lana faiunga. Ioe. O le faiunga na fua mai I le advice. Ia po advices. Ana lo ia. Ele tasi se lo ia ele lua. Tonu le fa lo ia. Ngā lue ia maoleala ua na fai le faiunga a le li o asiata ia po le fiong tō fai le vai malai ia asiata. Ia e na te le anga ia tu isa moe o le fai tau alo ia mai la tu ata mai le tu la fono. O le maunu. Ioe. O le maunu le mea lea ua whaatino mai. So I le vaainga le na whaaloia, it's a live bait. Not only a bait, but it's a live bait. O le mkua maungu o la le mea. E whaitau e sese ia tangata, le fu whapeni se a me ua pala ai, a me ua u fefe, le ai. Le o tatou. E tatou te whaia mea maleata mai. E lelo se ata mai fa le atua ia I tatu. Mana o le si mele na o amata ia na nei. Mena ma e fia tatu por kalame amata le fe au fa le atua. E sea. Langa foi o le atua e tatu te malolo sia. O le atua e na te whamanino o tatu malama lama ma. Neno fai atu lau tamai tau si sile le amata. God is with us no matter what. Pe te angasala, pe te le angasala. Still with us. E ia tātou le tua e afua mai elemeni e tolu te whamsala so. O le savili, o le ola, o le mana vaola. Breath of life. Lena mana ia malea nganga. Mena tolu, elemeni na tolu e tutusa lelei. A o ia tātou la mena tolu. O le atua o lo ia tatu. Once se mamulu e se mea umai e maoi mao. And then, God's no longer with us. Mena rin tat fioti. O le ai se mana vola. O le se savili. O le ai se nganga ia tatu. Mana ia se mea, tiro loto iai ma tanga faisau sa ilinga ma sa ili fa le atua I mta upu le atua. Mana nama le peo me foli le tatu le fai mai e ngasala ro tangata o le sia tua mo tangata ngasala. Te tatu te ngasala. God give us chances. E tumu le tua I havanoa na te au maia I tatu. O leo te whai atu. Ana o sia tua te ngasala loma o ngasala abe ese leo lom tatu. O I se lalo langi ne temini nei. You tell me. Ana o sia tua ngasala lor tangata abe ese leo la. Pe afua I le tua I ngā tua lea tatu te wawai. Lea le lalo langi tatu te wai. Lea o le winga o le tua, God is God of chances. O le tua o avanoa. E tu mai avanoa ia I tatu. A o ia I tatu leola. E feli wai li tangata a o leola. I le mwhainta tu e feli wai lalo tu ngā mau when you under 6 feet. Ele mfanto feli wa il chesi lalo tu ngau. Mena ne fa pele tala. O leola e fa vau. Right now. Le uta to wola li meta o le eternal life. O ava noe au mai le tua e feli wa. Au tatu tawa I misala. Leola ne. Le tua le te ia tatu. As long as we have that life. Au tatu leola. Esau. Ia na. Ni te u fai atu na pile sea o ngasasale tatu. Ai o le winga le lo tala. Ina ua felongo tai le li o asiata maana lo ia. A faila o le apia asiata I Samoa. O le advice alo ia. Ioe. O le advice alo ia. Aisha, o le va ai alo ia. E te tau na asiata should come up with a wise
wise decision. If not, na ainga lolo le maunu le olo tongi mai samu. So o me e tau no tatou mafafau iai ma le atamai. Ia o le o te whai, o te le whape o te whai atua me lea, le ai. O le tūlanga fole le ia whaftai o le ua, ap toe ave tuartangia a leo leo. Te leo lopo iai ni conditions. Te leo lopo iai ni aiainga. I have no idea. Te leo manino, te leo lama. O iai ni conditions o toe ave tua o le tangi a leo leo. Tanga foi le te tilo tangi le a leo leo. Ma le statement, ara tamai tai wa maliu, o sia papali I fikeo. E tutusa lava le lau lea tilo na wao. E oi. O le apia o asiata. Ma le talia o le statement, o le tustusia ala tamai tai. Ona o le vaainga ala tamai tai whamasino, po ai lava le whamasino. Ua maliu. She's no longer here. Na lo fato ya ona tilo le iai, nga tilo le iai. O le decision ua mai le whamasino. Ua talia le statement. Against ea foi. Aisea. Ona ua leo toe a foi. Alei loa uma. E tutusa lea mea ma meo hearsay. A o le tau mawhai leo leo. E whao ngā hearsays, whao ngā statements tususia. Aisea. Ua leo toe apia ia le ua maliu. Ai whai mai I whamasino ngā asiata. Ua ave I tua le tangi a leo leo. Ona ua le apia asiata. The appearance and the death. Sikip kilo I pe kau karwhia ngai mea ngai. E tai tutusa le meo le apia le whamasinonga. Ma le meo le talia o le statement. Ona ua oti le tangata ntusia le statement. Ua le apia asiata. Na talia le a foi. E le whamasino. Le ave ese tua. Ona o le apia o asiata. Kau ki kiro whan mawhauwhau iai. Ia matatou e mo ilo tatou ni whamasino. E mo ilo tatou ni loia. So leo kaku kanga kaola. Ioe. Ua avea fui le tāu o platforms ni kako ki kilo iai ma mautus tu singa. Tatou te vama ai iai o whaleaonga. Ia ai mesela. Leo a onga matata uma I lunga o le social media ma meo tatia uma mai a whaleaonga I lunga o le penga te whailanga. Ioe. Toi kako ke vama ai uma iai I mea ia. Ia. O lea la ua ke le uloa po le ase me ele elaborating a mai ele o fair le mea pe any conditions o le toi avi tu o tangi leo whasanga I leo ngari tulo ia martulanga o asiata malona le apiatu I Samoa. Ia o pio se tala whaatopitopena le ua maua mai Samoa. Ele o whaamanino ina mai. O a ni aiainga. Ia pe toe tuturiloa asiata I lona le apia. Ia po le ani aiainga ua ave I leo ngali I pe toe fo I whaile la por kalame, pe toe whaatanga pe whaaruaru pe o le mena masani ai le tau whaaleanga ma lea. Ua me maninoa, nā langa ave le tangi, manino le leo. Le matau tia o le tau whaleanga. Ioe. Ai ona o ala whatu la fono o le apia o lena, ioe. Le afuanga le na. So o neia me uma tātou te tiutilo iai. Ia tātou te vava ai iai ma le whae tete a o whalea onga mo tātou uma. Whalea onga mo I tātou uma. O nisi o tala ia ua tatala I tua le li I o Fred o Liva Papari. Ia ma le li I o
James Atua auri fo ia na taloka i le tūlanga o maliliu o le auri fo ia leo whanofo le si tua si umu whanofo le si i la tei whaleolo ma tasaini i oe. Ia le lopa la le malolosi o mea ia o le toe talai tua o ia alo le atunu ia a ia le lei ona toe vai to ai ia i lato e anga tonu ina ia nei to inga solinga tu la fon o mo meo tupe lea ia po tupe fo ie le manatu nisi o laundry money e ala na fa nga le upu le laundry ia po meo faleta mea no wingo tu inga tupe fo ie e teu atu isa moa mai dirty ai tala mai tua ua mama o tupe mama mena lenga ta o le laundry money ia pe ata tu tilo ia fainga fape ia ai totoa ia sa mo nei mea tilo ia tau sanga o tamiti na mo lia lenta loka nei tala vou tele ni tamiti o le matua i tala voua ia au la tu faia mea onga fa va malo telo lola po le ma ainga ale atatu famasinonga ma le official famasinonga ua mafai ai la ua nei ona toyo itua i ola ainga e whatatali ai teimi o famasinonga o le a foi le mamafatu o famasinonga ma le scale foi le ilo ai le tau lesi tu ma tau lesi tu o fea ua whapau i o fea ua pau i le mamafatu o le solinga tu la fono ia ma le mea tau ona tatala itua ma le talaina itua e fua i ai ia le teimi e tura i ai i teimi o le famasinonga anyway i le tue au ngasi tatu tala o le ua tatala itua tau lelea ia e mai maufua la le teimi tatu ana ona voice o tatu opinions ma whaailoa foi o tatu manatunatunga ma mea e tau i ele tatu tala noa aisea leanga ai foi le matu ia o ti tangata mau e malesi to luo tama whanau o le atunu i Vietnam le lopo le alta unga o ia tama whanau o le atunu e maninoa e paule mea o lo tam fai ia le fai ngā malo tam fai ia o silinga tari seule meo le o ia foi atunu ele ni atunu fai ngofie a o le mea taua ta loka i pea ai awar fasiotia te lo me pau na le mea la talata e tato atu a faia o manatu le foi atu awar to amai awar to amatua ai awa ni fasiotia o le mea sili le na o le tau fai ele fionga le pale mia ma le fai ngā malo pe a faalualu o pe ia le fai ngā malo Vietnam malana taitainga ia pe a whape o le manatu atu lava whaavao malo e toe te talatu siava no e whafo ia tue tuli lo la whasalanga i sa mo if not o le mea lo tam whai ai ia loka o le ale umi ta ofi pea ai aua ni i o tūlanga o le whasiotia a lea ua ta tala i tua tamitia i oe a whai o le te lele a fianga o tamitia i tutonu o le melea ia tatu tartalu ia si o tatu wawai po fea le mea malosi ai e ngata ai le malosi o le ai le whamasinonga ar tatu atu ia mana mana le whamasinonga ar tatu atu ma le mafuanga o le avitu o aloi o le tatu atu ai mafafo le leia i samu tamaitira uta fia i Vietnam e afua tu i tamaitira uta talaitua le la talai tamaitira sa loto la ta fafao ma sa loto me ioe ala se tia tamaitira le ngata o se tia inu ese to e po le ale umi inu ese ai afisili o fea le mata o le vaina a mata ina ta fea tu le melea o tamalea
James. Yo. Tamale ana le tila ta vale le e tele me e farono ye. Yo le fitelo farono tua. Le ale fainga o ye fainga ta vale ale ka tila le. Anyways, o le wai fafo. O le wata laita mai tia. E le lope na peo, pe fia se peo, po le ale fainga na fai ai. Yo but if you really think about it, Samoa, o ile amatanga o le mele. Tamaiti la taloka yo, o tamaiti o na wotoi me. Po le ale ko inga decision making ka miki la loka yo i Vietnam. O le mata le o le vai, o le mata vai le na puna tuai le se le o ye te mine. E te taula na matua fai le se fai unga i tamaiti. Ai mese le le na o ninga, le foi te ia unga lo matu ia le. La foi se Thailand pe se Vietnam le siri le fa pe la tu passport America. Le na tu claim o ia le ona. Le o ke ia o le se tala o sau po le me o loka po le me o mau po le me le o ke ia o fa sa fu tu fa pe ma le lo po fe me o ia. So o le winga o mātou por kalame ngan fa manatu matilo pea aisia langa pe o le oso mai le oso fa mai le sau le tulinga o tamatitira i tamiti pese Thailand pese tamiti le na fa pena watu i le passport America US passport ala tu Samoa claim he is the owner o le katila le o la feeling o le katila something ulale something like similar pa penaling le o te o disappear nga kamikiki le loa po le mea i te o su ene o sola sola ese va pa ututuila sola ese ai so pe nai mea o le leka i le tato no ia na una lei pero i le leka i le tato service i le tulanga whaatula whono le tato. Le eise update o maia o whea le mea o ie tamatiti leo te lo nato te sila fia le leia tamatiti leo te tala noa tuai. E tamatiti le pise saina pise Filipino pise Pena la tu claim o ia le ona. Enta pu e mai lunga no ata. O whea whai ai. O ani conditional me o te ave puta mitia. O le ale malusi anga o ta saini ai. O le ale malusi anga o le tau finga o pepa malanga. Tu te roi stamit. La fet saluk tala. Mai fele le mele o tupu ya sia fikeo. Papali sia fikeo. Ochi. And that case is o le sianga. Nela fa marosi le statement. A sia fikeo. Yo aisia. No le se o mali. Ochi. Automati foi. When worst come to worst. O le aise fa mo tamati. Po le ale tua inga me vatu pepa malanga e ta ofi o aisi pe saini. Ai o na decide ka mai kiki to commit suicide. O ki a koa. Uma. Finito. There's a case. Esa. E kilo kulor ka mai kiki wa hopelessly life wa le se winga le ulanga. Done for life. So what else to do? Commit suicide. Lea nga toa lon mele então fini. Fa fela nga solve e fa fitau e nilta tot. Fa fe. Pero fa no nga tele na tatu por kalame. Io Leanga o nei me uma e tatu te baba ai.
o ina o tau si unga le tamai titi o loa le tamai titi me se to inga le age group le o loa lava o le ai wa uma wa hopeless le fa moi moi pule le ola e pe foi le tene le o foi o le tene le o foi le ngor tene si fikel io o tilo va ai le lava ka make pe na fasio ti sesi pe na pule le ola le valus fu pasene le temine pule le ola e sia to ma fu fango le o hopeless la le si me ko io pule le ola fa uma ina o la le la ki il pule le ola fa penga fu lai i kamikia e commit suicide lo kamikia le loa uma lo tangata e connect uma i le mele io nga e o le tatu va ai mamau le io e taua mo le va ai ai le tatu atu i taua o ava no ia e tau fai le tatu o kala meta no atu eu koe kala ngo pele mele o le mo i o le ua eu causa saufa a file mele sa mole o le ai a o le mele ai a valea o tangata mai isi tu malo i cases o tu malo tolu i cases ma tu ia la valea a mata mai case ofisola o le minsta e le nofo ia ana numero mua tangata e nofo i vaiusu e anu failanga lo su failanga su anga i tangata e le matai ia ana e le nofo ia ana e nofo i faleata e anu failanga su anga i o le matu fai pule na mula ulu samileota e le nofo i falea lili ai oso mai sa vai oso i falea lili ua tele le ngasu o le li le o si o eli a le vava ia tu le tasi le mo li mawola o lana i ai fo ia tu ia i le mata upu tu ia o facilite tele ia fi fa fe o a fe sota inga o mea ia e fa fe fea na lan o le kamangi o limongi o kele mea hita pipi e koe leak out e no fwali moni ma koe wha matala mai ma mai o le ngutu e tautala ioi a whulonga ma mana na roi tak i Australia o le anavatau lea o le ale tau le upun whaongai le o le anavatau le hita pipi le ale upu ngare ngalo e te upu o lea o le tau mawhai e ta lepe ia le fatutua i le atua samotasi ia le umalepe nantana na ia le foto e sau fai mai o le lako kamanga faku ia le sui leo sa fatalua mamuru mai lo na ngutu le mako sui nga faku a le lo le ia samo e le se sui le tapipi le se sui le tapipi le ngata le ale fuko sau koe mamuru mai foi manu lauti yes that's right o le manu lauti a ta urola le manu lauti o lona winga o mea fafau o le mea na latou fafau ina ia malepe ia le vahenga fai le fatutua i le atua samotasi se fauta tatou samoi o le amo kua inga fai se fainga ingi koe ngame kalo kea e a lea mea ma moria le ma se me fai tanta ale foi la le ngata fo i fai mai o le laku kamanga faku ale fo so fai mai maku fai fa manosi
malu si sau ale aben mele malu ko ngo fai ko ka ola ko fa so le lewa na tun fa so le ka o le ngei foi ko inga ya mele ka o fa so ko mo so so le kele lo ai po le ale tu inga le si masalo se te mo ona manino mai ala tau fa longo tua o morianga o mai e ono e sa u mar tu pele a safata tasi a me o le me e fo eso o le me e fo le ai se komiti tu ya le se komiti le inisi ono faisia a no fo tu ya na o le no fo le ai se men faina tu fa wa tanga te fio o le na manino fo tu ya e no fo no fale va tu te pasia a ta vale e cha pipi ale se sui ale cha pipi to tono o le tu mano fa fera fai ko nga finga va pe oi ale maunga mai e ongo kangi e ono for what oi o mea sili ia makaukia Samoa. Me sili ia na matautia. O matua i lei lopo whawhenga na tule mei tu ngā whenga whapea. Ono morianga. Sioeli. O lea le mea lea e kankangi sioeli. E ese pi i kanga o sioeli kukongu na nofo i sa whatalua. O leo whate tele le mea lea. O lea ia atu. Ioi. O le ia atu o fafo. I to tonu o i tu malo. O mai asa vai. Fai ala to mori mau. Sau ana mula uru alu i fale alili. Pala lu o i fale alili. Sau le lile o sioeli oso i sa fata. Sa fata lua. E tau i si mesia. O le tupe sa fata. O le tupe sa fata. O le mea alofa a New Zealand. E le se tupe le malu. A to atu ratu te wheme ta ofi le tupe sa fata lua. Ta ofi atu ela ma i le fu. O le si mea pe pelo ta male o limon. Le o e lua pe ngat whaila. Ia whai mai na ta ofi ua na mai le whasalonga ale ofisa o palota. E ta ofi tu whangatute. O a whea, o na whenga sa o se whasalonga. O ko vai o ko kelo mea kamalo le fasalalau le tunu kele mea leanga fau le se me kasi o fai e se me tasi o fai na tale aun ko kele alanga ola fau le mele fai se sa unga la sa anga fea sa mo na mai se fa linga mai lungo TV ba lungo le kio matutono sa mo na mai se fa linga awane tu fa tu pe sa fatalua ai a fu e mai se fa linga e ka kaulang fa pe fa linga ta ofi tu fa o tu pe o to sa fatalua ai tu fa per tu pe sa fatamo na ngale se tu pe nga sa fatalua io al fasili le fai atu si sa ua mai sa fa e si o ka ko sa mo na fa longo mai se fa silanga fa pia na mai se fa silanga official notice mai le official e o tu fa stupe na se fa silanga fa pena na mai langa e fai ta wina o ia upu tamale o limon o le a peili tatou atunu o vale. O le a peili atunu o Samoa o se atunu o vale. E ka fili saungoa ai ka ngakaringei. Tui la epa. O le li lea. Mani siri. Wa ka kau maongo mea fai ese whainga. Pa atu la fon. Wa umana a mai warnings. At whamasinonga.
leu te mana tu falua mai won se famsinonga iai awangi e koe ka ua tamari anga o le fionga li parmia ini au fasalongo e lungo social media la mele tupune yo nga Samoa ele lopo le atu langa le e ai i le tulanga o le kele mei e afia ile li o e ai le ori e kusi ma fela tu susi ma lau vale lau ele vale o le fionga le li parmia e lau ai fe mai vale e le lo se mea ana o le tu alaloa ma le soso atu to ala i tia tangata na o li monia tuila epa ma la tu le faia nga ruenga faoso ila tu o la nei o lo la tu faoso soa ni nai tangata la si pasene la titi lava le o lo faia nga ruenga ia Samoa yo o le maturity o Samoa o lea o la tu ioina le development po le atina e o Samoa o lo tapena i le fatutua i le atua Samotas le fionga i le li pa le mia malana kapeneta ua pi itia i le maturity o Samoa to atelo i la to Samoa ua inu malie i le atina e o lo faia pea i le terminate nei tangata la iti lava o lo la to muli ta ia tu le epa ma au tu le epa ma fontoe ma le lilia ma la felo tusi te paua na to le fa also sa o isi tangata le HRPP fa vai lua kai yo ar ko kolu lava le o lo la to faia le me fa o lef enga ngana mai ia fo ia le lilia o foi o limon i mea o lo la to faia o le sui leo sa fata lua le ua fai mai limoni o la tu sui o le sui leo sa fata lua fai mai limoni o la tou na fai iai fa malosi sa o le aveltang le upura fa malosi se sa fa malosi mai la ngol mele sa mo fa oso mele ka ur ka fa oso ke lo on kwa sur kula fongo ai mea yo e fa oso kwa le ka malo fa pele ka vale ai le ku malo sa kwa ka vale ai le ku malo ko inga ka fa pinge o nga pa o sa weru yo o nga pa o sa weru kam fai kongo le o palming a fai wa ele tu mai le paloka ten file mu o ia foi mesa moi ko kongo ka ku o tau no fese fai ngai mea o le o ngi me o lo suit man ngi me o uma fai su na o sa mo la volo tu la i ngi fai nga fa pia na o fionga le li par mia man kapineta please do something fai se fai ngai le melea ina ia aua ni toe o e mo lia tu lafu. Fai se whainga, o le a lava se whainga ia, a uma lo le palota uma. Ua makua i ki ngā maka o le akungu ia koe ngā mea whapea. Ioi. Pei ka kua akungu o se akungu o ngi vale e whaiso o ia whainga whapea. Sa ili ka kua rua vai tolu e le whatonua e lau pua tam whainga. Ao na matou tui malo fie. Ao na matou soso atu. Ioi. E le mawhai nga ka ko wola ia whapea generation after generation. Somebody
can come up with an idea to put a stop to this. Ioi. E te tau o na iai se nofo inga. E tūla I mai ma se whainga e tā ofi mau ai le whainga lea. A ua uma lole palota, uma. A ngā isanga ia e tangata o filifilia le atu. Na. Ea se metotia poto, se metotia se ata mai e sili. Ise, e misa le tatu whainga malo olo I te mnei olo iai le ata mai wha le atua e mau ai fo mea ia. Whai se fo mea lea. Aua ni te mai le sia ngā tupulanga. To e safa iai le mea. Ioi. It's a suffering process. Yes. It's a process of suffering. Le mele, le tupu pea, ma tupu pea I lo tato atnu I whainga pālota. Nela sa vali lua tau sanga. O le nofo inga lea. O a whea. A whaiat nei la le tangi e sa whatalua. To e sau foi e to e whapea mai whamasinonga. Wina manau. O le taimi nei iwa se furu iwa pasene po le se lau pasene le vainga Samoa. Le ai ma se mea fia ai tu ia. A whai e whai se sua ngaka lea. Ma le lilo sioeri. O su le malo. Ioi. Le ma se mea lava tu ia na whaia. Le iai se komiti tu ia. Ele fez komiti. Ele imingoi tu ia ave se whangvai. Ele whaia ele ave se tupe se tangata. E o oa ile meo le road show na whaia. Na whai fia ai fia whainu. Le na whaia tala. O mata o maasiasi. Whaatino ai nei mea o le iloa le anga nuu malanga I whanua. Se vai au se mea ai au se vai. Lesia. Langa o whaita uma o mo meo whatosina. Even though wata ai whaafala tu ai ma mea o le tū ma leanga whaasamu. Lesia. Ea fua le mea le leanga o le loto e pa leanga I nai mea. Tau on whatina. O wheala le mea o soma I morianga I euna. O le mea ngā matua I ofo I ale loto ma le mafofau. Ioe. O le ua tasile mea ta ua le official soifua maloloina. Matala noa ma le afionga I le Minster lua vai asta luai. Manino o toi fesili fale nei matala noa nei ma le Minster soifua maloloina. Ne e sa o tala le nefe mai sifurua miliona umantongi. Fai matala le Minster ia tia. Le so, ne ia, le faiat ma pokalame, le faiat la pokalame. Toi whapea matala le Minster ia tia. I oe tu lepa. Wa umana totongi se furulua miliona o fuala au, o pili o fuala au leve vesene na whai risi vaenga, le ua totongi e le tatu vaenga. O whai atu, lale, se toi wha elaborate mai lautala, wha manino te isi mai. O le furulua miliona lea. Na amata mai le lua se furulua 2020. Taimi o tu lepa. 21, 22, 23, 24, taimi oi, taimi o fia me. A leo totongi e tātou I le lua ono. Totongi e whainga maloa le lauli e le maritoa, malana whainga maloa le sefuru ma le lua miliona lea. Are tala manai ala ua mai te au le so. O se taimi o le vai aso le nei le ante nei. Na fōa I o leo ua iele connection a Samoa. Male malo fiti e tawala tuai mo me o company ta o the Pacific Specialist Healthcare Hospital in Fiji.
they donated medicines mo me vai la au uma e tusalo na tau ma le se lau wafe tala. O fuala au mo o mia ia so uma lea o i tonu le o i tonu sa lea o maua connection. Eoi. Tau fo ia inisi alo sa ili pea mafua anga na mafua ai o le lefa maoni o le au whainga ruanga teimu te. Le tongia pili i le teime tauna tongi ai. Ale nei suinga tele le au mai li poti muri nei ale na mai nei. Se lau wafe. I'm not really sure por tala Fiji, por tala Samoa, por US dollars. But 100,000 the cost, the worth of wala au le Samoa. Ili terminate. Through o le mea lofa ale whanmai o ta ua o the Pacific Specialist Healthcare Hospital in Fiji. It's a public, it's a private company. Tu vai o tu sa mo le sa ili matangi, le sa ili mo development, mo le ati na e o le atu. Ai le o mapu atu fua maloloina, pe fa pe fea, le se fu 2 miliona le ua. O matatongi. Paid off. E ai. Somebody paid it. Somebody did it. O aina whaia le talafu, le o matatongi. Mai le tu fisiri po ina whaia. O le talafu Samoa. Se fulu ma 2 miliona le o matatongi. Le alan melo o sanga ina iei le whainga malo, whai connections ma tatu neighbor government, e mawhai o nau whale tuai. Ia nisi o ia. Se lau wafe le wetho whala au ua morso fua maloloina. Alu atu fua. Se lau wafe. Le ua ia au o le whale tala vai o tatu watu. A se fulu 2 miliona le pisa so o ia tula e pamalato. O te pisa imta i le o makokongi meang ko whaia. Ioi. O matongi. Lea ua ta ua maitasi le si me ta ua le ua whangasolo. O le tam whai o tamaita ilo i sili. E whaiangi trainings. Alo ia uma o lo i lalo. O le ofisa o le lo i sili o tato anu. Lea o lo whaatino ina le vai aso a mata me le vai aso umawai. Ia le teminei. O le toe o lo novinga. Sa aso le kele ai ka kaualing koe whangi trainings alo ia le tato anu. Ai maise lo ia umai na tufa le na o i ministries SS. Malo. Le ua matanto e amai uma i tutonu. Le na wha manino le fionga le li pāle mia. Le whaina whaiti oitu le pa manato. Ai sean me o kasi e whapelunga ko kongi o le lo i sili malo ia i uitonu. Le o tali le fionga le li pāle mia. O le mafua anga e alai o na o ese lo ia malalo le wha malu le ofisa lo i sili. Money. It's all about money. E o aisea. Le mainga le lua mai tonu i. Masi e lunga o la tutongi. Whapet ina ia awane ia. Awane to e le whapena ave ko kupene malo e whaonga auto. Ioi. Iri kai lava ko pauntinga ko aku ko whenga no ko le ai. E te tauan ko mai e serve le malo. I le to se fua malo to ola. E sa ola le melo whai le malo. Si lunga tutongi o tantani. Whaano nofo e tono ofisa o la tou e ngā lulue mo le malo. Au le lai whoninga mai leo whaia se ngā luenga toe atia e lo ia ale malo. Le lunga tala toe atia e. Toe fight training. Meaning, e lona winga e leo ato toa le malo malama wha lo ia. La tu te vai e te tau o le ua watu tangata mai fafo. Ioe. O i lātou o lo lātou whesoaswani ia toe watu nisi ata mai whapitoa i tutonu o le official e le ngata whai lai le official lo isi
a o le loa society alo tatou atunu. Tasi lea society matua lea ngā whai ai tutonu o Samoa. Le loa society a Samoa. Tele keise se e kakaunga intervene ai lato. Lei ma se meo whaia. Lei ma se meo whaia. Se meo whaia. Au whaftaila na ua whaitau atu ni. O lea ua tau whaile le fionga le tome tailo I sili ia po le fionga ia maunga Princess Chang. Ia e tu whaatisia ni trainings e toea o mai I lato umaia. Io e. Lea o lo ngā lua I lalo le whamalu o le ofisa o le lo I sili. Ta ua mea ia e tala no tuaidi tato po kalame. Io e. Ta ua tele. O le tapunia o le fono whaavae o whaleatalua. O le te watu I whaleata number 2. Whaleata number 2, scholarship delays leave students paying fees. E tasi lea fono whaavae mua, fono whaavae mua ni tatala lato. O mea o fono whaavae. O I o te vava ai e le sistema, o tele tala no atu I New Zealand pe o sare lang o tele mamla mai. Ale o te tala no atu ia Amerika I le mea leo tena fuai. E tai whape na uma lava le system I nei le atunu nei. E tofu are city. Maona officer. Tofu are city. County. Cities, counties, states. So cities uma. E iei uma lava o latu officer. E iei latu council members. Au fea uma me sawari control ne me uma. Malu semu to siakia ela device famon mole. Le fe mais malu semu there's no sounds famon mole siakia ela device malu. O e na fale ton. Unmute lau device famon mole. Ia ole na o leu te tala notu, o mea foi o fono whaavae o tatou atu. O le vale se whai ngā malo e tula I mai whapea latu te tāpunia le mele le system le. Ioe. O le vale se atunu e tula I mai whapea, ia se whai ngā malo. Po le arwhina ngalo le atua ai e tula I mai se whai ngā malo e se mai le fast. O se whai ngā malo poto, o mai wha wau le mea lea. O lea, fono whaavae. Aisea, lea ngai fe soa di tele I fono whaavae nei, I le whai ngā malo. E fe soa ni tele I ontanga, o le isi me so o me nei, o le tofu le fono whaavae, tu ai au tafa ma le ofisa o leo leo. Pe au ina crow le mea lea. Ona o le fono whaavae o le fou. Le fato a lua no fo inga. Ile se ile pe fo lua. Isia. Lango le lava fi nau le mai ma le mangalo. Ioe. Le lava fi nau I le vanga le HRPP. E faleanga. E a fo isia. HRPP. There was fear. For how many years HRPP was in power? Ele no fo le leila le HRPP me le faiina. Ele no for lei. Doesn't sit well. Ioe, il HRPP. It doesn't sit well. Ele no for lei I mafofongo tu le epa malato. Ki ngā vai atu whela o mea le lei ma mea ngā mole luma nai ma le manui o tangata uma. Ai au mai au la tu tala tum whai whaleanga. Aisea. Ua lewa nei le paua.
la tu tele mate ia le meta o le manuia o tangata lau tele. So le lava lai kam fai se me fa le ngai le malo. E le mawhaina la tu I vave I oina, se I longa lava ia, e fau tangata I tu tonu o le hita pipi. Longa ina ngata fau tu tonu, ai a sau fai I tonu I tu le epa, sau fai I tonu I la tau ia. O tangata sili nei na upito sili na leanga lotu. Ai sea, na ua levanga I parmengi. Ua levanga la ku ua kupe la ku. Ua levanga la ku whaia kongo o Samoa. I le whaingo fie lana whai atu le pale mia ma se vaenga fau. Tu le epa ma o tau. Palonga mai mele whai atuai. Whai le mele mako ki whai atuai. E le no fo lei. Ioi. So ole whautuanga le tatu por kalame. Whai pule ia ma tatu fono whaavai. Whai pule ase whainga le lei. Tu ule mele, ia lela uva tu tapuni le whanua o tangata lea. O whanua la oi. O le whanua oi. O le whai pule. O le whautuanga le tatu whainga malo. Pule ase whainga e whaia I le mele. Pe whatau motu se whanua. Pe lisi se whanua. Ia, e mo e whau le lisi. Ia, e kaua e misa foi ainga le lisi. O haila ahu e tupe lisi. Ioi. E pe e man, ne ele abe I tonu o se whanua o se whalea onga. Pau alo na pono e whaalawe lawe teni o e pe tu tonu le lotoa a onga. Aisea, o se vaenga o le lotoa a onga. Se I oa ina mausali o maile si whainga malo, maile si whainga malo, whai whaatau malele, whaatau motu ni mele o le tupu. O atu whanata lua whapere whai pule o lo whanua. Le sari si o tatang tapuni. Ma o tele au wanga ia tupu ni mena. A loto hartanga tayana le whanua ni whatua li mea, a le tue ku mea whai pule I le tau sanga a me sen mea marong whanua. Ma whapea I arka ku whon whawai. Ioi. Ai le leinga mausali po fese mea mausali ia awangi koe malu e lue. Ia awangi toe malu e lue le fon whamai. Awangi koe se me pule se a foi. Ia se fai pule. Danga e sui a fai pule ke numa. Me pula se mea. A fai o le whalea onga o le whanua ua. E le se whanua santa o le whanua o le nua. Ame le whalea onga. Tu ula inar fun whamai. Ku inga mat pior de mat fun whamai tu na paua lona pōrenga fo lele o whaalawe lawe o teni o aonga. Ai a manino ale teni o ngā ruanga fun whamai. Ia ona. Ia pe whatua o atu tanta whainga ruanga fun whamai teni umai aonga. Tu ua aonga o atu fun whamai. E pe amata whatasia e whese whainga ina I mwhai ona tātou tiro uma I eitu lang whapena. Ioi. Ai o le whunu whaavai lawa I Samoa. A o ne ina sali ma mautu ma mausali whunu whaavai. O le lumana I le nao Samoa e le mawhai on toe malu lue. E le toe malu lue le lumana I le nao Samoa. Aurora V ia po le vaa fu le Samoa. Contract still active despite government saying ferry purchased. O loo tutongi pea ma o lola pea le tupe o loo alu o loo accumulate pea le tupe po lo whatupula ia pea le tupe o loo tutongi atu I le vaa. Le vaa fu le fa pea o lai lungo le wafu e le o alu pe iei pio li potina o le amai. E alana utana no tu mta upulea. Langa ile umalolo ia le isi foi vaenga
lo lato o mai pe pe fa pe la tu tala ti ngana le tu fe le va ma fa me man fa tau le va fa me la tu tala o lai a pe le tu pe fa popo pe le tu pe le taxi lungo le tu pe le va ale le tatu fa nga malo samo ia ele fa no tu sitali ai no tara no tu ta pule e tilo ne ia tatu fa nga malo ia ma mai se tatu fa maninonga fa iloa ma ia Samoa o le atonu le tūlanga o le vaale. E le mawhai o na tu o laloina le tatu por kalame. E sea, langa i le whai ngofia ia mātona o mai utu i ngā whaupunga ia, ma tam whai e folo mole moreina tala ia. E le ni tala folo malie, pio na whai atu. E le awa ea le tau mawhai o tangata ni e sa ili so lato o wala ina i whaleanga ina i le malo, mātu te nufu ai. A o le tala e watu yo e lau whionga li pāle mia. At marita whainga malo. Wha manino mai. I se tusinga man me whapena. Le ale tūlanga i a whapea ua full stop o umana pay off. Le ale sime whai. I leo toi eise tupe o tutongia. Leo toi eise se ama se a. Yo e wha manino mai lang o lea lava o au mai a tusinga tau whaleanga. I le vaenga lea. Wha mole mole. Te lole si me mana ia le tala fu le o Samoa o mantofi. O Samoa o le atunu o uma o na tofi. O uma o na vase yo matosi leina tua oi o le atunu o Samoa. A va aine ia i le lau te lenga o le mele. A fai o uma na tofi Samoa. O le lalolangi a toni te no foma o olai. Whapena fo le lalolangi. O uma o na tosi leina tua oi o atunu uma lalolangi. O le sami, o le vātea, o le malau ilele. Uma na tofi. O uma na tosi leina tua oi o le lalolangi. E loa le lei me ngata ai le Pasifika i saute. E loa le lei lungo le ea. E loa le lei me tua oi ai le atunu, ma le atunu. O le sami, o le vasaloloa, e loa le lei o ngā sami patino i le vaenga o le lalolangi. E loa le lei le vaenga o le ea e la asia e valele. Manino, o lona winga, o le lalolangi a le atua, o uma na tofi. Uma na tosi lau ti me o uma na vai le atunu, ma ona tua oi. Lea o lo vevesi le mea o le mata upu Amerika le tamu whai atu le morisua tia o le lititai. I le tolu se furu ma le tolu miliona. Lea o lo tau mawhai le malo Amerika ia matupulenga le malo Amerika. Ina ia suatia le lititai o le tolu se furu ma le tolu miliona o eka whatafafa. Ioe, e tūra lata ia tutuila mamanua. Lea la o lo o whatangisia i ele tamaitai ia po le sui o Amerika Samoa le whatpapae ia le tamaitai o Amata. Ia mai se leo Amerika Samoa ina ia alofangia. Ia awani whataunuina ia baena. Ia alofangia ia sefe ia le moana o le Pasifika. Tasi ia mata upu o ngaonga. I leo ni mata upu whaingofia, mata upu nei taranoina. Ioe. Aisia, for whatever reasons, ua manatu ai Amerika latu ia i le latu wa ai le tūranga lea. Ai awane ngā. O atunu te tele o le lalolangi. A tono ele lei Amerika le ua watu se latu fo i manaonga. O saina. E matua i pōngi sā lava i ero tātou atu manisi o atu te tele o lalolangi. Po o a ngā ruenga a saina ia e whai i ngā tai whale o tātou.
atonu ele Amerika le wa voice lo lato manaonga o a fo'i le mea o le kuale po le mea o le o ta vale fo'i e alu e le i poa mea o le mau mai mea manatu i le malo Amerika i lalo o le lisitai o le Pasifika o mea mulu mai mea ta titilo iai au leo te whai atu le tala o le pe o le ta alo atu lu mafale Amerika o le ta watu mawhailo atu ia na mai leo iai o saina tau te ia e ai lo tatu ioi a foi le na fai tu le a foi le mission foi le na vesti voi nei ele é esse warning ale malo saina na tu que ia le Pasifika ioi what to the mid Pasifika without a warning ele é mas se warning of tu ioi so le mena e tatu tiro e Samoa mole mata upu Amerika Samoa e au ngā ia le tilo ia i rotato watu matunu o le Pasifika ioi lena o le fai atu ala utala ele le Amerika le ua whailo atu le manaonga le ua whailo atu le manaonga fai mai la iai le tali e taulamu ai Amerika Samoa manua i Amerika Samoa e tuila manua e mo mi fo'i le lango le tatu malotu tuatasi o le aisia tau fai la vea i lona le titai lona sami lana moana ioi ai le leina alu tangata ia fai lana research le atonu le mea le ba ai Amerika i le lititai o le Pasifika tolu miliona acres e lese tamai a whatafafa lea o lo e matu iai Amerika ia mo le suatia o le lititai ia mo tūlanga whapena. Ta silna mata upu o lea o lo vavao ai nei le malo Amerika Samoa ia ma le tatou ma le Pasifika ato i le taimi nei ioi manatu foi mea nei e tofu ala tangata malona opinion but I prefer faise research o tatu te tau muli ma fofonga o istata faise research a kilo le ioi e te tau fo i tamaita i le suyo Amerika Samoa o lo le whare pai wha manino mai o le atonu lona ele na o tatu whapea e mana o sefe ma aua le destroyer le afo destroyinga ia le lititai e te tau na mai recess o a mafuanga ioi ele na tatu mai a whapea le ai tatu te le mana na o e pai ia o tatu tilo toa iai nan mafuanga Samoa e o whai atu lepa e ka kaua mai ku lepa o le a kongwan menga ke langlong iai ia e tuila le a kongwan menga ke langlong iai fa matala i le atunu ona no formala malama but I urge you Samoa do your research fai lau research ioi ona e loa la ia lea o le atonu le mafofonga o atunu tele nei ua fuai ona tilo atu i le alititai o le ua levana invade te saina le alititai o Samoa never o atu a saina invade le alitikai o Samoa le ai masi Samoa o ngailoa e le se le tala le fai atu mele tam fai tuai atu tele nei e mata no the Pacific Ocean is one of the largest oceans in the world the Pacific Ocean to e mata matua ia atu te tele lala o saina la wa levanga invade te saina ia ngatai o le Pasifika atu leva ale o kwa saina le whakakakurua o le engi maisu ko kongo le aku o le engi maisu wa levanga ave saina
leva na whangota saina maami ala tu whangota i e haku whangaoi ko kongo le Pasifika. Ua leva na whai, o le mea fo ole eli o le lichai. We have no idea o saina, o tangata nei, e lako tools underwater. They have tools to work underwater. Tatu te leilo, le atau te no fo tatu whapeo tatu le. O leva na ngā rue tatu le lalo le likai. Ele kike foi vai atu Amerika. Ele tite foi vai atu Amerika. O amenel. O X-ray, o satellite mea umalai lunga e aki le lako va aida lori sami. Tau te tilo i aile lalo langi ma le ata mai whaona po nei. E pei o le mai manino le tilo mai sa ke like le langi lalo le ocean. O i le ka ki ai le taimane, o i le ka ki ai le i le ka ki ai le mwhai unga o i ka vale au ngoa man suau. E sa o pese se. Ina ne i o tātou o mai whapele ai tau te tau mwhai e sefe le moana. O le fesili. O a tātou research. Pau ane o tātou research i e sefe le moana. Ia aware sua tia le litai. I any conditions, e lango ai le tātou manatu, ia awane sua tia le litai. E le lava tātou research pēra mga kaku, paura ni memang o kaku le ku. Awane whaalanga ina. Please don't destroy our moana. O le moana e refer lunga le top surface. But the very bottom, o inale aim iai tangata mamai o lala. Ma leo te whai atu le tala. O satellite le lunga le vātetea. E matua vai manino le lato va ai. Mena leina na whai atu se mana to Donald Trump lato. O saina leo te whai atu ua levana invade saina le aliti tai o le Pasifika ato. E pe o le vai tafe manino le va ai saina i lou lau ngata i whale Samoa. E ua kako ke ngō wha i kako kilo ka kaunga va ai o le ale mafuanga. What is our reasons? Not only one reason, reasons. O a mafuanga. E whai mai nei e tsefe le moana. E le kai nga io inga se aku nga ko nga kali whapenga. Aka ko whapenga ko kere manga whalenga ina le amu malea. For what? Ele sera ukang ngore koe. E ka kaunga kilo mangingo. Lan mafuanga. Leo Samoa le President of Asian Infrastructure Investment Bank or AIIB arrives in Samoa. O le tamaita i ngo ia Miss So Chiawi, the President and Chair of the Board of Directors of the Asian Infrastructure Investment Bank, is now in Samoa. Lea ua wheloa i mare whionga i tamatai parimia. Sui parimia. Lea ua wheloa. Lea ua avatu langona. Tasi lea ese mai le Asia Bank. Ese mai le bank o le whartupe o Asia. O le vanga o taua. O le Asian Infrastructure Investment Bank. Le whapupuina abbreviate whape o le AIIB, Asian Infrastructure Investment Bank. Matanon nei ma le whionga li minsta o suifo maluina mai e tautino ai. Tasi lea mea matangofie. O se avanoa le lei ua la tu maua ma le vaenga lea a le AIIB ia po le Asian Infrastructure Investment Bank. Ese mai le Asia Bank.
Pei o le taimi mua le lefto ata unua tuai lea fo I vaenga I tutonu o lo tatou atu. Sa ili ngā manui ia. E le o nofo ai le whai ngā malo. O lo ngā solo atu. E a fua I lea. O le tala le amai. O le whaanga ina o le ploketi le tasi le 2 miliona. Le pese matau whai le lilo li moni tau whaleanga whai meo. Le pan whai Papua New Guinea. Ma whai Solomona. Kua pusiki ana kwa male. So bullshit. Oi ata. Na wan fai o research ke fiu su e con Solomona la ko ke fai ne mena. Mole le give out to the 2 millions I paanga to tonu atu. To fa uta ta tu sa mo e mo tangata fau pepelo leanga. Ale lo lofia tu yo tangata nei. Ona o le avanoa e develop ai meta o le social development. O le atina e ina o tangata taito tasi. No ainga. O ainga o tangata social development. Pisa ke le ale I tulepa malana vanga le economic development, landscaping. O le siti o mo meo fale fo e fale te tele ma pena ngata ina la tofi. A o fale te tele ia sa moa. Na le valu ai tu la le aso ai nai fale 8 hours a day. Do o fua le fale lea I le weekend atoa. Valu I tu la e whaonga I fale te tele ia le town area. 8 hours. A tele 10 hours. Do o fua le weekend atoa. Do fua le weekend atoa. Io e. A le tula I mai o le tatu whainga malo o le tula I mai te minei. O le lato aim. O le lato mafofonga. Ia develop a inga o le atu. E au mawhale ia. A leu te whai, na le valu ai tula, valu di se fulu I tula. Io e. Na le 8 to 10 hours e ai nai whale te tere ia town area. That's all. A whaila tu e le ai nai le weekend atoa ma tu matila I le vaiaso atoa. Ala no nofo le ainga le whale o io e. O a wha tatu sam. E manu tatou tangata. E le manu tatou I mo meo io e. Ole na. So le mena e numer tasi e le whainga malo ma le lo tula I merte minei. Le ala lo lofi atu ia o planks ese nei. Aisea, o le atina e ina o Samoa. Pau le mea o tau ia le whangaina tupe nei o tupe tele nei. Io e. Io tau ilo. Whamaoni le atina e ina o Samoa. E o whanongo tua au mai ia tule e pamana na vaenga tau mai whaongai nisi o whaipula le whastupe o le lumbiona. Le whawai ia tala. Sei longa e loka tangata. I le mele. Pato atato whamaunia. A ore tau whaaleanga māti le tila whapea le HRPP o whainga whawai ale manu. Auani tatu te tonuina. Ioi. Wani te tunuina. O ngā ia tu lepa malana foi, malana HRPP. Tau whaaleanga, tau whavalea. Mai le koe se e se kanga ka soifua. I lea koe inga malana whainga malana. Ia, orena. Le lau kanga langa le i vitangata le a mailan a lena no toe so atua. O le mata upu le eliina o le alisitai, o le Pasifika. O lea o te tu atu lau tala ila. O tatu te muli tala tangata. O tatu te muli. Langa whengo fie na whangalo roto te whaitu le pimane, il wham tala ngā lea wham. Do your own research. Pai lau sailing. Ioe. Ia.
uma I mata upu sa o tapena ia I mole ne yaso I le tatunua tatu toi felo taiao le ma teimi momua ia le ma po kala me fule ma taia mo funu le aso taiao ia ilona toi fo ia tu I New Zealand tatu teimi masani o le aso lulu I le por kala me sa ma so tai ma le sunga ia po le fitalenga ia pau roi au sange Baua se matemi le sorulu le tulai fitu California le fiafi o te lopo le tana o le tolu temi Samoa. Pe uma o lea o whano te lopo I Samoa ia le uso po I nei o le sorulu le mawhaiai o na ma talano atu I le sorulu. Atu no whai tau fo I le ma talano I le mataupu I le lititai ma le tau whai sua le lititai ia po le seabed mining po lona whaapunga na o ia le teminei ia I le 3 miliona acres o le Pasifika tura lata ia tutuila manua ia o leo manatu le malo tele I se ngā ruenga e fia whaia iai anyway whai sau research ia ma manino wha ia o manatu lama lau tutua mo ele nei fiafi sa mo le pele mai au tau puna tapena mo nei fiafi tatu tu firo I le aso tai o le lofa malanga le fa sor tatu tai mo te nei o lo tu o masani tu le pa fa tai li o sua ia o te fato fat ia te oile pele ia manuia ngā ruenga ma le tatu whainga malo lo tu tele o tu whaiva sa ati o tu whaiva ina ia tau mamafa mamanuia ai Ioe mama onai le atu nuia tele o to faiva Samoa so I fua ma ia manuia lo to o masani